шәахәаԥшуеит амчыбжь аҩнуҵаҟа имҩаԥысуа аспорт хҭысқәа ртәы шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿ ишәыдаагалоит Аԥсны Аиааира амш иадҳәаланы имҩаԥысыз аицлабрақәа, Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа рыҿцәажәара, анҵамҭа ҷыдақәа уҳәа егьырҭ атемақәагьы. Шәахәаԥш, даҽаџьара ииашәымган. Ихыркәшоуп абокс азы иаарту ареспубликатә еицлабра. Уи иалахәын Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә аспортсменцәа қәыԥшцәа. Ҩымш ирылагӡаны абоксиорцәа аринг аҟны рҟазара аадырԥшуан. Иарбан командоу еиҳа аԥыжәара згаз ҳанҵамҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит. Хышықәса ҵуеит абокси ақәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол анапхгара еиҿнакаауеижьҭеи Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны игаз Аиааира амш иазку аицлабра. Уи рҽаладырхәуеит араионқәа рҟынтә иреиӷьу абоксиорцәа қәыԥшцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара 50-ҩык инархыҳәҳәоит. Абас еиԥш иҟоу атурнир маҷқәа рыҟны иреиӷьу абоксиорцәа алԥшааны, Урыстәыла иреиҳау аицлабрақәа рахь ирышьҭуеит ҳәа азгәеиҭеит атурнир аӡбаҩ хада Ираклиа Цурцумиа. Иахьатәи атурнир уи иаҳнарбоит уажә иааиуа атурнир, Георги Блаб ихьӡ зху атурнир, уа нас Урыстәыла еизго акоманда рҽаладырхәуеит. Абри атурнир аҿы ҳалыԥшааны ахәыҷқәа иреиӷьу алхны, убрахь акомандақәа ҳаргылоит. Уи нахыс Москва иҳамоуп атурнир, Борис Греков ихьӡ зху, уа нас Урыстәыла еизго акоманда алкааны иҟалоит, убрахь ҳцараны ҳауп. Уи нахыс иҳамоуп чемпионат России, амза ноиабр азыҳәан, убрахьгьы ахәыҷқәа рхаладырхәран иҟоуп. Ҳтәылаҟны абокс ахкы аҿиара бзиа амоуп. Урыстәыла жәларбжьаратәи аренақәа рыҟны еихьӡара бзиала иқәгылоит ҳаспортсменцәа ҳәа азгәеиҭеит атурнир аӡбаҩ хада. Ари ашықәс ибзианы ахәыҷқәа бзиа рхы аадырԥшит, Гагратәи ҳбоксиор Сандро Цымцба актәи аҭыԥ ааникылеит Урыстәыла еизго акомандаҿы, чемпионат Европы ҳәа изыхьӡу аҩбатәи аҭыԥ игеит. БРИКС рҽаладырхәын ҳа ҳаспортсмен Герман Арџениа актәи аҭыԥ ааникылеит. Ус нас егьырҭ ахәыҷқәагьы еиуеиԥшым аҭыԥқәа ааныркылоит Урыстәыла еизго акомандақәа рҿы, атурнирқәа имҩаԥысуа Урыстәылеи, Урыстәыла нхыҵ акомандақәа рҿы. Ааигәа Рязань ҳаан, турнир ҳаман, уа хбокь мҩаԥызгеит, актәи аҭыԥ згеит, уажәы сҽазыҟасҵоит. Пицунда атурнир иҳамоуп, Георги Блаб ихьӡала, уа ҳҽазыҟаҳҵоит. Арагьы ирацәаны сиааиуеит, Урыстәылагьы ҳцаны ҳааиуеит, уагьы алҵшәа сымоуп. Аицлабрақәа рыла сара чемпионат Абхазиаҿы актәи аҭыԥ згеит, и хәҷыҷыла сборная саҟалт. Сҽазыҟаҵаны первенство России уа актәи аҭыԥ згар сҭахуп. Абоксиорцәа аринг аҟны азыҟаҵара ҳараки аҟазареи аадырԥшит ҳаиҿцәажәараҿы. Ҳара еилаҳкааит, реиҳарак аспортсменцәа апрофессионалтә бокс ахь аиасра гәҭакыс ишрымоу. Уаҟа еиуеиԥшым ачемпион имаҟақәа иазықәԥаларц. Аха уахь инеиаанӡа аицлабрақәа жәпакы ириааироуп Аԥсны анҭыҵ. Хымԥада, аџьабааи ахамеигӡареи зегьы ирыԥхьагылоуп араҟа. Я сначала хочу по любительскому боксу выступить, потом после этого всего хочу перейти в профессиональные бои. По любителям хочу выиграть международные турниры, хочу область выиграть, чтобы кандидата получить. Потом в дальнейшем хочу мастера спорта получить, и потом только уже в профессиональный. Вот за 2 года чего ты добился и чего хочешь добиться вот по любителям? Пока что я только провёл 14 боёв, 11 из которых выиграл. На данный момент хочу, ну, выиграть в дальнейшем ещё больше турниров пока что. Потом на более сложные турниры поехать. Сейчас я набираюсь опыта для подготовки к более сложным турнирам. Хышықәса сҽазыҟасҵоит, ну, ирацәаны атурнирқәа саиааихьеит, Рязань сахьааз уаҵәҟьа саиааит, актәи аҭыԥ згеит. Профессиональный бокс ала сцарц сҭахуп, спрофессионалхарц. Избан уаҟа узиааир иуҭаху? Са поясқәа саурц сҭахуп. Иарбан поясу? Ну, пояс чемпиона ҳәагьы ыҟоуп. Гагра акоманда аилазаара иаланы аицлабраҿы иқәгылеит 14-ҩык аспортсменцәа. Урҭ Бзыԥҭа, Пицунда рҟынтә еизго абоксиорцәа қәыԥшцәа роуп. Урҭ рахьтә афинал ахь ицәырҵыз фҩык роуп. Акоманда азыҟаҵаҩ Елизбар Џьалагәуа иазгәеиҭеит, ари аҩыза атурнирқәа рыҟноуп иахьрызҳауа БРИКС ахәмаррақәа рыҟны аиааира згаз Герман Арџьениа иеиԥш иҟоу аспортсменцәа. На таких соревнованиях мы росли всегда. И большой вклад в это внесли, конечно, все тренера, помимо тех победителей, все тренера, как бы, потому что боксёры растут на конкуренции. Если у нас нету соперников, нету оппозиции, с кем бороться, конечно, боксёр, хороший боксёр, он не вырастет. Поэтому так. А скажите, пожалуйста, есть ли в команде такие успешные ребята, вот на кого вы рассчитываете? В этом году у нас вот победитель, нет, не победитель, призёр первенства Европы, мальчик Сандро Цинцба. Он должен был выступать в этом турнире, но мы снялись, потому что конкуренции как таковой в его весе не оказалось. Ну, мы посмотрим вот в этом весе, кто есть. Если есть как бы конкуренция, мы с ним поработаем на следующем турнире. Так что вот так вот растём от боя к бою. Азыҟаҵаҩцәа рганахьала акәзар, рус ҭакԥхықәрала инарыгӡоит. Аҿар рааӡареи рԥышәа аизырҳареи рыҟны ирылшо зегь ҟарҵоит. Аицлабра командалатәи аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит аҳҭнықалақь абоксиорцәа, аҩбатәи ргеит Гәылрыԥшьаа, ахԥатәи Очамчыра ахаҭарнакцәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы аԥсуа спортсменцәа рхы аладырхәит атлетика хьанҭазы Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рҿы. 37 кьыла рыбжьара иқәгылоз ҳатлет Леон Допуа аштанга аҵалараҟны аҩбатәи аҭыԥ ааникылоит, аштанга агәҭасраҿы актәи аҭыԥ игеит. Георги Чижик иааникылоит ахԥатәи аҭыԥ. Акоманда азыҟарҵоит Ҭамази Џьамбули Қәҭлиа. Азыҟаҵаҩцәа излаарыцҳаз ала, арҭ ақәгыларақәа рыҟны ҳаспортсменцәа иаадырԥшыз алҵшәа рбага бзиоуп. Аԥсны акарате афедерациеи аҳәынҭқарратә спорт еилаки раԥшьгарала 2022 шықәса раахыс имҩаԥысуеит карате азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа Витали Вольф игәалашәара иазкуп. Атурнир хыркәшан иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы. Иара еизнагеит 150-ҩык инарзынаԥшуа акаратистцәа. Иара убасгьы ари атурнир иаҭааит Башкортостанантәи аспортсменцәа. Ауарҳал аҟны рҟазара аадырԥшит арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи Очамчыра, ахԥатәи Уфа. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага, актәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дреиуоуп Леон иорден занашьоу Рафаель Амԥар. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Рафаель Амԥар аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы напхгара азиуан, иара убасгьы ашьапылампыл афедерациа еиҳабыс дыҟан. Иахьа уажәраанӡагьы иара Аԥсны аспорт аҿиара инапы алакуп. Шәахәаԥш аибашьра аветеран ҳдырраҭара иаиҭаз аиҿцәажәара. Рафаэль Шлатарович, где и при каких обстоятельствах вы услышали о начале войны в Абхазии? Услышал в первый же день, то бишь 14 августа 92-го года. Я работал тренером, футбольным тренером в университетской команде. Называлась команда «Амца Бзагу». Ну и мы с начальником команды, в общем-то, ехали готовиться к матчу футбольному чемпионата Абхазии. Наша команда должна была сыграть с командой из Акума. Да, и подъезжали уже к университету, когда увидели, что очень много машин с включенными фарами, что-то кричат, орут, сигналят, как бы навстречу едут. Да. Мы сперва, в общем-то, не поняли, в чем дело, но решили, что что-то случилось нехорошее, и как бы дальше в центральную часть города поехать. Когда приехали уже в центральную часть города, нам уже стали говорить: «Ребята, война началась, война началась, танки стоят уже на турбазе» и все остальное. Я точно сейчас не могу вспомнить, сколько это было время, но где-то около 11 часов стрельба уже шла на Красном мосту, по большому счету. Но в связи с тем, что ни у него, ни у меня не было, понятное дело, оружия, постояли просто вот на набережной, где вот сейчас дворец спорта имени Багапш. Да, вот в этом районе стояли, видели, как наши ребята, которые служили в восьмом полку, да, что они уже ведут бои определенные, ну, стрельба и все остальное. Но видно было, что наших очень мало, и, честно говоря, ещё меньше было с оружием. Хотя были сомнения, что это на самом деле война, думали, какая-то определённая стычка, но когда мы поняли, что всё же там техника за мостом довольно приличная, а с этой техникой однозначный контингент, как говорится, да, вооружённых сил противника тоже был большой. Это потом мы уже начали узнавать приблизительно, сколько было машин, сколько там боевых машин пехоты, сколько танков, ну и другой военной техники. Но мы поняли, что это, честно говоря, не на один день. Уже 15 августа вы начали собираться, чтобы противостоять врагу. Началась ваша боевая экипировка. Расскажите нам о ней. Ну, естественно, мы все старались узнать, где же можно взять оружие для того, чтобы противостоять врагу, скажем так. Ну, разговоры разные шли. Кто-то говорит, что есть оружие в Новом районе. Ну, сейчас уже это не общежитие, но было общежитие когда-то. И кое-кто стал говорить, что надо ехать туда, к этому общежитию, и, скорее всего, вам там дадут оружие. Ну, прежде всего, конечно, это автоматы были, да. Но большая часть нас, да, поверили, что на самом деле оружие могут дать. И мы вот с этим Раулем Манджгаладзе поехали туда, снова на Новый район, к этому зданию. Там тоже уже к тому времени, как говорится, большое количество людей стояло. Ну, прежде всего, конечно, это мужчины, юноши, молодые, чуть постарше. Были и женщины, что неудивительно. Но мы там простояли какое-то время, но так никто, по большому счёту, нам оружия никакого не дал. Ну, так, по-моему, ночь и прошла, с 14 на 15. То бишь мы там стояли, наши ребята, кто мог, как говорится, отстаивать вот эту позицию на Красном мосту, он отстаивал. В общем, на следующий день, если быть покороче, нам сказали, что за Гудаутой есть воинская часть. Может быть, это секретное, но я думаю, что уже никаких секретов нет. И нам сказали, что будут подогнаны автобусы на площади. Да, кто помещается, но кто без машин, можно садиться в эти автобусы и ехать, как говорится, в Гудауту. Не могу точно сказать, но около пяти-шести автобусов мы двинулись в Гудауту. Многие ребята, да, наши, я имею в виду, прежде всего, сумели оттуда взять, ну, боеприпасы, автоматы, какую-то часть пистолетов, противотанковые мины, по-моему, были, гранаты. Ну, то бишь, более-менее мы там смогли экипироваться. Но когда мы уже взяли в свои руки автоматы, мы уже подумали, что что-то мы можем сделать. И, в принципе, в тот же день вернулись на Красный мост. К тому времени, по-моему, уже наши ребята сумели взять танк противника. Это было большое воодушевление, скажем так, у нашей стороны, потому что танк, ребята уже там, ну, я их знаю, и Бесик Джеля, и Вианор, там, Валера Мходжи, по-моему. Они, в принципе, уже танк почти привели, как говорится, в рабочее состояние. Ну, и вот тогда уже, можно сказать, началось, ну, как бы, непосредственное участие в войне, вот в этих стычках. К какому подразделению вы относились? Взвод удалось создать в ночь с 15 на 16 на территории так называемого полка внутренних войск. Да, нас туда сгруппировали, определённое количество людей. Ну, командиры, скажем, на тот момент, которые были, это и Гиви Камугович, да, Агрба, и Вахтанг Цугба. Нас построили и сказали, что нужно создавать подразделения. В принципе, конечно, многие понимали, что подразделения обязательно нужны, нужны командиры, нужно знать, сколько подразделений, какое количество в этих подразделениях, всё остальное. Ну и вот нам удалось создать взвод небольшой автоматчиков. Ну а 16-го утром нас послали. Задача была поставлена охранять нашу телевышку. Но до охраны дело, как говорится, не дошло. Там уже был противник, и нам пришлось там вступить в бой. Какие самые страшные моменты были для вас в этой войне? Самое страшное, это были первые убитые на повороте, скажем, вот где сейчас Сухум-маркет. Там тоже вертолёт завис, вражеский обстрелял. Ну, в общем, была небольшая паника у нас. Но более-менее мы уже как-то были вооружены. Ну, были раненые, погибшие, в общем-то, был. Да, ну, это первое, как бы, да. Ну, второе наиболее, как бы, страшное, это когда город оставили, немножко было, конечно, страшновато. То есть мы не ожидали, что мы с города уйдём. Во всяком случае, настроены не были. Но поступил приказ, да, что нужно отойти. что идут переговоры, что противник тоже отойдёт в другую часть, как говорится, за город с восточной стороны, мы отходим с другой стороны, то бишь на запад, то бишь мы перешли вот эту Гумисту. И вот тогда было как бы недопонимание, что дальше делать. Ну, был такой, да, страшный момент. Семьи остались, ну, в городе. Мы-то уже знали, что, в принципе, осталось там, я не знаю, там несколько часов до этой победы. Может быть, максимум сутки. Но это когда мы уже соединились с Восточным фронтом. Ну, а потом, через какое-то время, там уже были, конечно, небольшие стычки, небольшие бои, и в Очамчирах было, безусловно. Ну, а потом уже, в принципе, можно сказать, что мы маршем прошли до границы. Ну, почти уже особого сопротивления в Гальском районе не было, ну, за редким исключением. Да, конечно, мы ожидали, что, может быть, с какой-то точки там нас будут обстреливать и всё остальное. Понимали, что война, в принципе-то, она ещё продолжается. Но, тем не менее, уже было воодушевление настолько, что мы знали, что ничто нас уже там не остановит. Когда прибыли на границу, скажем, на реку Ингур, тогда мы почувствовали, что это уже победа. После окончания войны для возрождения спорта какие вы сделали первые шаги? Мысль пришла, что надо возрождать, ну, скажем так, возрождать, находить тех спортсменов, которые есть, тех тренеров, которые как бы остались. В принципе, слава богу, Госкомитет по спорту во время войны тоже работал. Как бы это ни было удивительно, но в Гудаутах они работали, да. Но это дало возможность более, как бы, скажем, мягко перейти уже к мирной жизни в области физкультуры и спорта. Ну и мы со своим другом Шамилем решили, ну, создать футбольную команду. Ну, это вот был 94-й год. Ну и с тех пор, как говорится, ну, можно сказать, по сей день я пока ещё в спорте. Я от всей души поздравляю весь народ Абхазии. Прежде всего, конечно, тех, кто остался в живых, из тех, кто прошёл войну. Ну, сражались за то, чтобы отстоять свою землю, свою родину, свой народ. И заставила меня прослезиться. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа, уи ашьҭахь Гәдоуҭа араион аспорт зымҩа иаанызмыжьыз, иахьа уажәраанӡагьы иӡырызго, аветеранцәа знысыз амҩа, урҭ рлахьынҵеи ҳанҵамҭа ҷыдаҿы ишәҳардыруеит. Аибашьра ҟалаанӡа, насгьы уи ашьҭахь Гәдоуҭа араион аспорт аҿиара знапы алакыз, иара иахьа уажәраанӡа аспорт аӡыргара иаҿу аибашьра аветеранцәа роуп иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳаззааҭгыларц иаҳҭаху. Урҭ рахьтә ҳфырхацәа руаӡәк Беслан Гәынба аҽыбӷаҟазаратә спорт аибашьра ашьҭахь Гәдоуҭа араион аҟны аиҭарҿиараҿы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥигеит. Аибашьра ианалага зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз Беслан Гәынба аибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа далахәын, иара ианашьоуп Леон иорден. Раԥхьа Афон ҳаизеит, Смыр Гиви иԥсаҭа бзиоу абра дыҟан, командир баталионс дыҟан. Нас уа сахьҩеиз саргьы ԥыхьа Германиа служит ҟасҵон, егьиуан, саргьы офицер запасын. Командир ротас убас ҟарҵеит саргьы. Ԥшь-ротак ыҟан. Цыгәба Лиосик дыҟан, командир ротас са сыҟан, Абӷаџьава Толик ҳәа дауп, убри дыҟан, Зураб дыршьит. Ажәыларақәа ахьыҟаз ҳара убас адҵа ҳарҭеит, Гиви, саргьы, Лиосикгьы ҳларган, абри хбҩык ижәгароуп рҳәеит. Ҳа ҳдәықәлаанӡа хбҩык раԥхьа убра Горец ҳәа иҟан, убарҭ ршьҭын, 15-ҩык ҟаан, убра кабардинец ҩыџьа ҟаршьын, егьырҭ арахь игьежьны иааит. Раамышьҭахь ушьҭа ҳара ҳдәықәырҵеит. Хахь убра ҳахәнеит, дара иҭатәан убра аҭабиақәа ҟаҵаны, убарҭ ҭаҳцан наҟ идәықәҳҵеит. Ҳахәцәа рацәахеит, 27-ҩык ахәцәа ыҟан. Бжьык ҭахеит. Цәгьаԥсышьла ҳахәнеит, амҩақәа иаркын, минала ирацәаӡаны аминақәа ԥжәеит, аосетинеццәа ацын, убарҭгьы ирацәаны аминақәа ԥжәеит. Нас ус ҳарҭ арантәи иаҳзасит, аштаб аҿынтә шьҭахьҟа шәааскьар ҳәеит. Ԥсыз ҳамангьы нацҟа аӡаҿы ҳлыбааит. Нас абыржә абраҟа ахь дықәтәоуп, иара узшьо, уара Абрыстәыла уҿуихуеи, мшәа, знык ҳцан иамуит, ҩынтә ҳцан иамуит, хынтә ҳцан иамуит. Ҳарҟәаҟәо, ҳарҟәаҟәо мацара убас ҳаҿын. Иара убри амомент азыҳәан раԥхьатәи ажәылараан ҳанлыбаа, иҟалаз ҟазҵаз сыздыруам, ҳа иҳарҳәеит шәлыбаа, алыбаара ҳзаҿыз авертолиот наганы идыртәеит. Убри авертолиот идыртәаз абыржә дыԥсит рыцҳа, Виачеслав Ешба дақәтәан. Убри ҳарҭ шәлыбаа ҳарҳәеит, нас авертолиот ганы идыртәеит. Дара наҟ инаскьаҳцан, даҽа хәык ыҟан, уа убри ахәаҿы иқәтәан. Авертолиот анырба, ҳарҭ арахь шәлыбаа рҳәан, арахь илыбаара ҳаҿуп. Авертолиот еихсын, уа иҭарблит. Аҩбатәи амш аан еиҭа ҳдәықәлт. Нас иаҳцәҭахаз зегьы аӡә даҳцәынхама, егьима ҳазнеиуаз, ани Ешба даҳԥылт. Авертолиот иақәтәаз соуп. Шәаазышьҭ, иалсра, иҳәеит, акоманда ыҟан, иҳәеит, абра исыманы саан, иҳәеит, саргьы латәеит, иҳәеит, са сҭыҵт, иҳәеит, иҭыҵқәаз ҟалеит, аха уа иҭаблит. 120-ҩык рҿынӡа гәыԥ ҟаҵаны, нас ҳаиҭадәықәлеит. Ашьҭахь иҳақәҿиеит, иҳацхраақәазгьы рацәахеит, нас иҳацлаз хәқәа аагеит, наҟ инаскьаҳцеит. Аибашьра ианалага Даур Агәхаа 19 шықәса ракәын ихыҵуаз, Пицунда аурыс архәҭаҿы иуалԥшьа наигӡон. Убраҟагьы еиҿкаан аԥсуа гвардиа, уи иалахәызгьы аҳәаа зыхьчоз Гагреи Пицундеи рыҷкәынцәа ракәын. Даур Агәхаа марттәи ажәылара далахәын, иара убраҟа ахәра ӷәӷәа иоуит. Аибашьра шыҟалоз усгьы убаратәы иҟан. Ҳашкол ишахәҭаз еиԥш, ҳабацәа рхаан аԥсуа школқәа ркын, ҳаинститут акәзар ус, даҽакы, даҽакы, аԥсуа дӷьацар рымуа, дықәаархар рымуа, убраанӡа инеихьан, разҟык ҳаман аԥхьагылаҩ Григори иԥа дахьҳақәшәаз, иҳахьчаратәы ҳахьақәшәаз, хәыцрас иҟаз аиқәырхара, аҭарцәра, аиааира, уи акәын, уаҳа акымзарак. Сцеит сара аурысқәа рчасть акәын, уа сыҟазар акәын, уа сыҟан. Сшалахәыз ақырҭқәа рбаржа, нас Гагра иӡхыҵуеит ҳәа, нас абаржа чемоданк аазны аԥсуаа аԥара рыманы инеит, аракета агәыншәҵ абри абаржа ԥжәатәуп. Иаламӡеит, аурыс офицер леитенантк дыҟан. Иаҳзеиҿкаауазар ҳаиҿаҳкаап ҳәа ҳаизбзиан иареи сареи. Аха аракета атәы сара акгьы сыздыруам. Нас Гагра ааныжьтәхеит, нас Нхыҵынтә ҳашьцәа ааит, Ибрагим игруппа ааит. Ԥыҭраамҭак срыцын, нас арахь ҳқыҭаҟынтә еизаны агәыԥқәа еиҿыркаауа ианалага, ара Чыгәбар Галактион акоманда ҟаҵаны еиҿкааны иман. 5 январьанӡа Галактион дҭахеит. Еиҭарагьы уа иҟаз аҷкәынцәа Смыр Витали игәыԥ ахь ҳаисит, Салафанов ҳәа иахашьҭоу уа ҳаҟан, Аладатәи Ешыра ацҳа аҿы ҳнапы ианырҵоз наҳагӡон, 16-тәи март аҟынӡа абас, 16-тәи март азы аажәлара ҟалеит, ҳгәыԥ аҟынтәи 30-ҩык рҟынӡа ицаз, ну, хҩык ҳарҭ еигәылацәа, еизааигәаҵәҟьоз иҵегьы, нас ҳқыҭауаа ракәын рызегьы, Хварцкиа Резо хабарда даҳцәыӡт, са ахәра ӷәӷәа ансоу, Мырхоль Аслан сааигеит, иаргьы аконтузиа ӷәӷәа иоуз. Ҳаҷкәынцәан, аха ҳгәы-ҳгәаҵәа ӷәӷәан, иҳәоит аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Џьон Партанаӡе. Аибашьраан еиуеиԥшым аоперациақәа дрылахәын, ажәыларақәа раан ахәрақәа иоуеит, аха уи спорт ҳасабала сазнеиуан, иҳәоит аветеран. Аибашьра ҟалаанӡа Џьон Партанаӡе зхы иақәиҭу ақәԥара хкы дазҟазан. Аибашьра ашьҭахьгьы ари аспорт хкы ахырхарҭала аусура далагоит иара дахьынхо Аацы ақыҭаҿы. Џьон ҩба-хԥа абиԥара иааӡахьеит Аԥсни уи анҭыҵи еихьӡара бзиала иқәгылоу аспорт азҟазацәа, ачемпионцәа. Абас ҳазегьы хатәгәаԥхарала далхны, нас Цыгәба Лиосик абра уҳавагылоуп, уҳаиҳабуп, иуҳәо, иаҳҳәо ҳазегьы ҳажәа кны ҳаицныҟәап ҳәа, абас ала ҳдәықәлеит ҳара, нас иагьахьӡхеит иара абри горнострелковый, абри уазабантәи ҳазлагаз аибашьра, убри ҟалеит Ахалшени, убри ҟалеит Гәыма, убри ҟалеит Одышь, убри ҟалеит Павловка, убри ҟалеит Старушкино, Бешкердашь, убра изыхьӡыз ыҟан, 920-я высота. Абри рызегьы еибашьрала игаз ақыҭақәа роуп. Ҟалар акәын убра Шроматәи ажәылара зегь раԥхьа, ари исҳәо ус баша иналухныгьы иҟаз жәылараӡамызт, избан акәзар уа хәыҷык аџьабаа иҭанагалаз иаҳбеит, иара уа ҳнеиаанӡагьы абарҭ зыхьӡ сҳәақәаз ақыҭақәа рҿы уи даара иџьабаан игаз, 4 сааҭ дзотк ҳанаҿахысуаз ианҳзымгоз, убас ицәыгьны иахьыҟаз аҭыԥқәа ыҟан. Нас Шроматәи ажәылара, ноиабр 3 рзыҳәаны убри иӷәӷәаны ҳазҭгылаз ауп. Ҳаргьы ҳтәала нас ҳазыҟаҵан, егьины ҳаҟазшәа ҳгәы иабон, аха ари абџьар мчқәа иӷәӷәаны атехника закәу уанубалак, убасҟаноуп ҳара иҵегь акәадара ӷәӷәаны ишҳамаз анаҳдыруаз. Дружбақәак рыбжьы гон, аха изакәыз ҳаздырӡомызт, уи ҳара иҳазԥшын, ҳамҩа иазԥшын, ҳнеира шыҟалоз рдыруан азыҳәан, ҳара иҳаздырӡомызт уи зегь шыҟаз, абас ҵлас иҟаз зегь хҵәаны, корчовка ҟаҵаны, абас инапы уаниба, абас уқәгылошәоуп ишҳахәаԥшуаз ҳнеира. Шьҭа уаҵәы ажәылара ҟаҳҵараны ҳаҟоуп, асааҭ 6 рзын ҳақәлараны ҳаҟоуп. Шамиль Басаев игруппа уа иҳалагылт, иҵегь акабардинеццәа ргәыԥқәагьы абас ирацәаӡаны иеибазымдыруаз ҳрацәаҩхеит уа. Аха иара уахь ԥхьаҟа ацара ихҳадыз ҭыԥк ашҟа акәымзи убра Шрома. Ихҳартит нас убри абои шьымҭан, уи ҳара ҳзызԥшымыз зегь уа иаҳбеит. Уа апушкақәа рыла, агаубицқәа рыла, атанкқәа рыла иҳалахысуа иалагеит, нас ҳарбоит, абас аҟәара ҳақәыркит. Нас авертолиотқәа харгылеит, авертолиотқәа рыла ҳалахысра иалагеит, аԥсҭбарақәа ҟалеит, ихәыз дҟалеит, изымцоз дҟалеит, ус ишьҭахьҟа ахьаҵрақәа зегьы аныҟала, нас даргьы рыра албаара ишаҿу ҳбоит, умцар уҭахеит, уцар узцозар усоуп. Нас, иаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, хәыҷыкгьы акеибажьрақәа ҟалеит, утәы-стәы хәыҷык ҳаагәеибаҭақәогьы, абас изхысҳәаауа убра иӷәӷәаны аидыслара ахьыҟаз, ахьаҵра ҟаҳамҵар адагьы ԥсыхәа имоуӡеит, ҳкәадан бџьарлагьы иҳамаз атехника зегьы уа иаразнак ирблит, иԥыржәеит. Иаҳа иҵарны иҳаланагалаз убра АГЕС гатәуп ҳәа абри хәдала ҳавагьежьны цәгьала амҩа хара ҟаҵаны, ргәы ишҭамыз, рхы ишҭамыз, дара ирацәаны уа ишыҟаз егьиз разведка ҳасабла аусурақәа ахьыҟаз, убри ҳаҳахьан, иаҳдыруан, ҳазнеихьан, изакәыз ҳдыруан. Аха агарагьы ус имарианы иҟаӡамызт, избан акәзар, дара аҩныҵҟа иҩнатәаны иахьыҟазгьы, нас астенкақәагьы цәгьала иҭбааны, идуны иҟаз ауп. Нас иара аҩнқәагьы гылоуп, аҩн дуқәа, хәы-етажк иҟоу аҩнқәагьы гылоуп. Убра зегьы иҩнатәан. Ашыцра ҳалсны абанҭ аҩнқәа рышҟа ҵаҟа ҳалбааны ҳашнеиуа, убри хәылаӷьараны иҟан, абас 30 метра. Ҳазегьы ҳабџьарқәа абас ҳгәы иқәкны, хьхьа ҳҳәазаны, амни лахьхьи агәаҩа ҳазегь ҳаҽҭажьны, нас убраантәи амни аҩны ҳакәшо ҳәа убас акәын. Убра хахь адзот апулемиот ықәгылан, убас иӡбны иҟаҵаны иман, аӡә даауазаргьы, абри амҩала иааиуазар ҳәа убра даҿатәан иара хахь. Убри аамҭа убас иҟалеит, амни дылбааны даныҟаз иара, аҩныҟа даныҩнала, убри аамҭа ҳара ҳазегьы убра ҳалбаара аамҭа убра еиқәшәеит убас. Дыҟазҭгьы хахь, ацаа убра ҳҭахарҭа ахьӡхаргьы ҟаларын, ижәылара ҳҭан убра, иҩназ рызегьы уа икын, ишьыз рацәахеит, икыз иаҳагьы ирацәахеит, 36-ҩык рҟынӡа иаҳкит, агенерал убра дкын, агенерал иҷкәын убра дкын, агенерал иҷкәын ҳа ҳазҿу 14 шықәса ихыҵуан, ихатәы абџьар иган иавҵаҵаны егьины, абыржәы иахьа Украина имҩаԥысуа ахҭыс аҿы абри алегион агруппа аду зегьы знапаҿы иҟоу иара иоуп. Иара даже абри аисториа далацәажәо иҳәеит, аплен закәу сара издыруеит, аплен сара аԥсуаа сшыркхьаз, абас иаҵанакуа зегьы здыруеит ҳәа, абри иахьа ицәажәоз убра иаау иоуп, абыржәы ақырҭқәа рганахьала. Мамоу, ҳаикьымсӡеит. Аӡәымзарак аӡәы, акзаҵәык убри имҳхыз иабџьар убра ҳалахысуан, дыхәыҷын, аха Марголин ҳәа иаауп абџьар, спортивный пистолет, убри ҳалахыслон, егьиуан, акымзарак аӡәгьы изаҳамуӡеит. Ахәра, егьи сыхәрақәа хәыҷык, нас саргьы спорт ҳасабла сазнеит, егьит, нас хәыҷык сгәыцқьара аҭыԥаҿы ианаазга, еиҭа уахь сгьежьит, сашьцәа ахьыҟаз, сҩызцәа ахьыҟаз, ҳнагазала иара аӷа днықәцаны ҳҽааҳарҭынчыр, ҳаԥсадгьыл ақәнага иҟалар, нас ҳазегьы ҳабџьарқәа шьҭаҳҵап, усоуп ҳшыҟаз. Агәымшәаразы амедал занашьо Леонид Цыгәба 1996 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуеит Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы ашьапылампыл зыҟаҵаҩыс. Леонид Цыгәба Гагратәи абаталион Маҳадыр захьӡыз агәыԥ далахәны деибашьуан. Аибашьра аналага, ианҳаҳа 14 августа агород абра аҩызцәа ҳаизан, санаторий Волга ҳнеит. Санаторий Волга ҳаннеи, Бзыԥ ҳдәықәырҵеит ацҳа ахьчаразы. Гагра баталион, нас ианеиҿыркаа, убрахь ҳаирган, Џьума Черекбаиа ҳкомандирс дҳаман, иԥсаҭа бзиахааит, иҳалшоз, нас Хаблагь ҳахрышьҭуаз, Хаблагь ҳцон. Шәахырышьҭуаз иаҳа иарбан ишәарҭаз, иаҳа иалышәкаауаз? Убас Линдала ҳәа ақыҭак ыҟан. Убри исҳәар сҭахуп, амала ижәла ихьӡ сыздыруам, раԥхьатәи ҳаныршьҭа, амҩала ҳцеит. Амҩала ҳцан, ҳБМП ԥыржәеит. Ҩыџьа аҷкәынцәа убра аБМП ибылит, иҭаблит, иҳазҭымгаӡеит аишьцәа. Нодик Ӡаӡариа ҳәа дҳацын, Хура иҷкәын, убригьы убра дҭахеит. Ақәҵара анаҳзымга, аҩынтәра ҳанца, убри ижәла ихьӡ сгәалашәом, убри сҳәар сҭахуп, ҷкәынак ахәы иқәшәеит. Командир аразрешение имхны слыбаар ҟалома ҳәа дҵаауан, иара имгәа ахалоуп. Убас аҷкәынцәа, аԥсуа аҷкәынцәа ыҟан, Гагра нас абаталион, егьыс ҳгруппа иахьӡын Махадыр. Хаблақь ҳалахәын, Шрома, Линдава, абри Аҟәа, ус ҳара ашьхала акәын есымша ҳахьцоз, Каманоума, Хаблақь, Хаблақь ҳалахәын. Леон иорден занашьо Аслан Ԥлиа Гагра аҭарцәра далахәын, Шрома агара уҳәа иҵараз ажәыларақәа дрылахәын. Ҳаиҿцәажәараҿы Аслан Ԥлиа имаҷымкәа аибашьратә хҭысқәа ҳзеиҭеиҳәеит, аха уи зегьы зныктәи ҳдырраҭара иузҭакӡом. Пятый баталион ҳәа иҟан, Виталик Торнава аиҳабыс дыҟан. Зегь реиҳа ихьанҭаз адҵа иқәшәт. Ацхыраара аганахьала убра х-группак, ԥшь-группак убра ибаталион иадырҵеит, ҳаргьы ҳгруппа убра иадырҵеит. Ҳара убысҟантәи амомент азы ҳан 110-ҩык ҳаҟан. Виталик Иҭраг идырҵоит Лиосик Цыгәба игруппа. Урҭгьы 70-ҩык рҟынӡа иҟан. Егьи убра идырҵеит Гена Марганиа игруппа. Убырҭгьы 60-ҩык аҷкәынцәа еицын. Миномет взвод, Минобороны ахьӡала убригьы убра иадырҵеит. Абарҭ рызегьы еидҵаны Шубара вертолиотла ҳныргеит. Атерриториақәа ҳаздырӡомызт, аха убри зегьы Лиосик игруппа аҷкәынцәа ибзианы иҭҵааны ирыман, нас абри атерриториақәа иҟаз зегьы иҭырҵаахьан, уаанӡа ирдыруан. Ҳара убыс задачас иҳарҭеит убрантәи ҳакәшаны, уахыки-ҽнаки рыла ҳакәшаны абри Гәыма ҳкылсыртә шьҭахьла. Шьхала мацара нас асҟара ауаа рыхәнагарагьы мариаӡам, ари аџьаԥҳангьы хәнагатәуп. Ҳахәнеит убри ақыҭа Гәыма ҳәа иҟаз убра, абри Ахалшени аҭаларҭаҿы убра аиҿахысра ҳаут. Убра аиҿахысра ҳаут, убра 15-ҩык рҟынӡа дара ҳԥылеит, ақырҭцәа. Ҳара ҳганахьалагьы убра ҩыџьа-хҩык рҟынӡа ахәрақәа роут. Ахалшени ақыҭа иҭҳарцәит, абри Акаманҟа узлалыбаауа, Шубараҟа узлалыбаауа, арахь Анхәаҟа ухнызго амҩа ыҟоуп, Ахалшени аҟынтәи уахь уназго убри, убра ахырӷәӷәарҭа ӷәӷәаны иҟаҵаны ирыман дара. Ҳаиҿахысра шаҟа ҳамнамгаӡакәаны, ҳамчқәа дҳарбап ҳәа абри ҳалагеит. Ҳара абри ҳахьынӡаҿыз ҩ-группак, дара ақырҭцәа ацхыраара аганахьала абри 920-я сопка ҳәа иоуп, нас, Урыстәыла ҩ-группак ацхыраара ҳәа абрахь дара рышҟа исааргоз, убра ҩыџьа афицерцәа ҳкит. Нас информациа ҳарҭеит рызегьы, иаҳҭахыз зегьы ҳарҳәеит, уигьы иҳахәеит. Заҟа ҳаҟаз, заҟа ҳҽеиҵаҳхыз, егьи рбо ианалага, амни аразвилка дара рхала икажьны ицеит. Ауха асааҭ 12 еиԥш аҵх агәҭаны ҳнеины дара рҭыԥқәа рҿы ҳнеины ҳҭатәеит. Шьымҭан анаашла иҳалахысит ҳа ҳганахьала. Убра дҭахоит Аргәын Аслан, Барцыц Игор, убра ахәра иоуеит Вова Инал-иԥа, миномиотла иҳалахысуан, дҭахеит Адгәыр Барцыц, даҽа баталионк хәнеит, аразвилка аҟынтәи Каманҟа ииашаны амҩа ыҟоуп, нас Урыстәыла илбааратәы ҳәа. Ҳара ҳаақәдыргьежьын Иҭрагьы, Ахалшениа ақыҭа ахьчара ҟаҳҵеит, нас иакәыршаны хәроуп зегьы иара ҵҟагәеираҿы иҟоу. Убра ҳахь нас ахьчарақәа аҭыԥқәа ҟаҳҵеит. Уа ақыҭақәа ауп нас, Старушкино, Бабушкино, егьи ҳақыҭақәа ауп наҟ, иҵегь наҟ инаскьаганы. Ҳара ҳашьҭахь наҟ шьхароуп акәымзар аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳашьҭахьла иҳақәларатәы ақырҭцәа ахәнара исаҿыз, убра ахыхәноз ахықәаҿы итәан Гагра аҷкәынцәа, Оҭар Хециа еиҳабыс дрыман. Убра истәаз, егьырҭ ихыхәноз ирбит. Инырзааигәахан, нас абра иҿахысра ҟарҵеит. Ихәнартәы иаурмышьҭӡеит. 180-ҩык рыхьӡ рыжәлақәа нҵаны, адокументқәа зегьы убра иаҳбеит, дара ишьны икажьқәаз, ирхаҳхыз адокументқәа. Ҳара нас ҳҽеиҵаҳамхар амуӡеит, иҵегь ашьхаҟа ҳахәнарак. Абри зегьы, исҳәоз зегьы, абри ҳҭысқәа макьана Гәымсҭа аҭыԥаҿ игылан. Абри зегьы, ҳара абри перемирие ҟалаанӡа абри зегьы, абри ашьхақәа зегьы ҳрыкәшахьан. Келасури аӡахықәаҿ ҳаннеи, ҳдыргьежьит. Усгьы иҟалеит момент, шәыццакцәоит ҳәа, шәқәшьык шәашьҭаҟа шәгьежьыроуп ҳәа. Ақәылара иаҳа имариоуп агьежьра аҵкьыс. Ҳццакы-ҳамццакы ҳаргьы ҳгәы иҭаз ҳус акы акәын, ҳара абри иалахәқәаз зегьы еицлабраҵас раԥхьа Аҟәа илбаауада ҳәа абри аицлабра ҟаҳҵошәа абри акәын ҳгәы иҭаз. Леон иорден занашьоу Леонид Боџьгәа марттәи ажәылараан ӷәӷәала дырхәит. Ицеибашьуаз иҩызцәа дыԥсыз џьышьан, анышә ыжны иқәырԥсеит. Ишьара данықәла, 50-аҟа метра дҳәазаны дцеит, ааигәа иҟаз дгәарҭеит, лассы ацхыраара ирҭоит. Леонид иҳәоит, кувырок ҳәа ззырҳәоз зхы иақәиҭу ақәԥараҟны зхы иасырхәоз аспорт маанақәа уаҟа исыхәеит ҳәа. Красный мост убасҟан абри первый танк ныргоз, убасҟан ҳавагылан Красный мост аҟынтәи ҳаицны абри иахьа изҳәо Дармаев Виталик дыԥсит, Цыгәба Лиониа дыԥсит, Сарсаниа Даур дыҟан, усҟан аҷкәынцәа еицқәаз рызынтәык абри атанк иавагылан абрахь ҳаауан. Шәанырхәоз аамҭа иарбаныз? Уи сара санырхәоз март ажәылара. Усҟантәи ҳа ҳбаталион, аҩбатәи абаталион штурмовой ҳазҿын, убас, иахьа еиԥш исгәалашәоит, асегьы Гәдоуҭа лахьхьи ҳаахаз. Ҳара нас ҳаиханы ҳара Гәдоуҭаҟа ҳааит, ҳбаталион 250-ҩык ыҟан, усҟантәи еиҳабыс иҳамаз Гәдоуҭа араион аҿы Начачба. Начачба уи еиҳабыс дыршьҭит џьара. Уи амышьҭахь Гәдоуҭа ҳцеит, Гәдоуҭа араион аспортшкол аҿы ҳаизаны. Убасҟантәи ҳалахәын, 200-ҩык аԥсуаа ыҟан, Вова Начас, иара итәы Ананба Закан, убасҟантәи аерманцәа анаҳга, абри Баграмиан ибаталион, убасҟантәи аамҭаз Вова Начач ҳрыԥхьан, иааҳган, абра Гәдоуҭа аспортшкол аҿы ҳрацәажәеит, ԥшь-взводк ҳаман. Усҟан абаталионс иҳамаз аҩбатәи акы, аҩбатәи акәын. Аҩбатәи иҟаз аштурмовой аҿы аԥхьатәи Авиӡба Дима икәын, аҩбатәи са сакәын, аԥшьбатәи Гарцки Автандил, евкалипт ҳадыл. Ахәбатәи авзвод аерманцәа ртәы акәын. Урҭ хә-взводк 250-ҩык ҳаан убасҟантәи аамҭазы наступление ҳанцоз. Иахьеиԥш акгьы схамышҭӡац, уи аамышьҭахь ҳкомандирцәа, аротныйцәа зегьы иаанхаз абра Гарцки Автандил, Нанба Закан, сара, вот, рызегьы абжьы иқәырхәит, аӡәы иԥсит, аӡәгьы аанымхаӡеит. Аибашьра ашьҭахь ҳтәылаҟны зхы иақәиҭу ақәԥара арҿиараҿы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥигеит Џьарнас Бениа. Иара иааӡеит адунеи, Европа еицырдыруа аспортсменцәа, аибашьра далахәын. Убасҟан Беслан Шалиа-иԥа, Гәымба Буза ҳәа иаҳәоит, Русик Зардание, убра иара Ешыра ацҳаҿы, убра мазкы, убра сыҟан. Уи аамышьҭахь сара четвёртая горнострелковая рота ҳәа иҟан, Ԥсҳәы ҳаршьҭит Гагра анҭацәха, абри Сухумгес аҟынтә атропа ицоз Сванетиҟагьы убра ихьчатәуп, убра шәцароуп рҳәан, абра рыӡбахә рыман, Славик Ешба иоума, Татка Герзмава ҳәа нас ҳлиотчикцәа, убарҭ нас хәымҭ-фымҭ сара уахь ҳаԥрон, ҳцон, ҳаауан, ҳара аԥсуаа ҳнапаҿы ианыҟалагьы изхысҳәаауа Ԥсҳәы дара иҟаз, убра инхо аурысқәа. Нас убра абџьарқәа са сакәын ирызҭоз, 20-ҟа автомат рзааныжьны, ҳара убра иҟаз ҳазегьы уаантә ҳақәҵеит. Нас Зураб Кәтелиа ибаталион аҿы сақәшәеит, Ешыра. Убри санақәшәоз, абри июльская операциа, абра, нас, ижәдыруеит, смертники ҳәа, убра ирацәаҩны иҭахеит. Сара ҩымш сҩызцәеи дареи сареи убра ацҳа ҳақәсны хәҩык. Вот, сара класск сысҭан, Алхас Папцала, иахьагьы иԥсы ҭоуп, ақәԥарагьы ҳаицалан. Ҳара ҳқыҭа, вот, ҳара хәҩык аҷкәынцәа, уа Ира, Багателиа аҷкәынцәа, 18-ҩык абас иԥыжьны иҟан, уи убра ҩымш абанҭ рызегьы, 22-ҩык убра иҭыганы, Гәдоуҭа иааганы, аҭаҳцәа рҿгьы убри нас амоментқәа убас иҟан. Абри аиааира ду агара ҟалаанӡа ҩымзи бжаки зыбжьаз, сара сисуан Гагра абаталион, Виталик Тарнава ибаталион аҿы, убра аротаҿы дыҟан, Херсон аибаҳа взвод амгәыл, убра Агварда ущелье аҿы, абри сентиабр 11 рзыҳәан ақырҭқәа аӡы ирсны, абас беследка убра ҩ-БМП-к убра ҳара ҳҿы ҳаԥхьа игылан, аҭахот хәҩы-фҩык. Уааԥсыра БМПшкагьы акы уа изымҵасуа абас ақырҭқәа иагәыдырҵон. 11 снариад, агранатомиотқәа, кумулятивный снариад ҳәа иҟоуп, убра практически весь взвод, все были контужены. 84 шықәса рзыҳәан Владислав иҿы кабинет аҿы снеиратәы абас аҳәара ҟасҵан, снеит. Ура Москва сара раԥхьа аибашьра ашьҭахь дызкит, сара сааӡаны Вальтер Барцыц, иахьагьы дыҟоуп, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз ақәԥаҩ, аҟәрышьқәа ҳауны ҳгәырӷьаҵәа ҳцеит, сахьцозгьы абираҟ, аԥсуа бираҟ абас иҳаҭаны амҩа ҳақәиҵеит, 11-ҩык абраантәы исыманы сцеит аҷкәынцәа. Имшьҭ бзиан, имшьҭ бзиоуп, иԥсы сакәшоуп, дҳамаӡам иахьа. Ҳа ҳазҭагылаз, ҳала иабаз абри аԥсадгьыл аҭынчра, ишахәҭоу еиԥш ҳажәақәа неиқәыршәаны, иҟаҵатәугьы шьаҿа-шьаҿала ҳҿынаҳхар, аиаша ус ҳанылар, инаҳагӡо. Иҳаҵагылоу абарҭ баша ахақәиҭра арганы изеибажь, иаҳзаанрыжьи ҳәа рҳәо иҟаҳамҵан. Егьныҳәоуп, егьгәалашәароуп, уаҳа аибашьра ҟамлааит, аԥсадгьыл ԥшӡахааит, ихахааит. Ахәыҷқәа рхаан абзиарақәа ҟало Анцәа иҳәааит, шәагамзааит шәыԥсадгьыл. Жәлар дук ҳрыламӡо, ҳаԥсадгьыл ҳахӡыӡаауа пату ақәҵаны иныҟәҳгаратәы, аԥсуа есқьынагьы даӷәӷәаны, даԥшәыманы, ишьҭабжь ӷәӷәахо, хшара рацәа ҳаԥсадгьыл иаиуо. Аиааира амш иахьа ҳаззыԥшу, иаҳзааиуа абри зегьы аԥсуаа Аԥсны иқәынхоз зегьы рзы исҳәоит, ҭрагь исҳәоит, ари ада уаҳа даҽа иааира мшк ыҟоуп ҳәа ҳмаҳауа Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәықәзаат, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы, шәыдысныҳәалоит аиааира амш, абзиара шәықәзаат. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа. Иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз, шәареи сареи ҳаибабоит ахәаша. Абзиараз.